Bon, esaki tin un impakto grandi pa ekonomia di Boneiru. 350 startende kompanianan ku a kaba kuminsá, ku ta haña yudansa i di otro forma por ta nan no a logra esei. Dus esaki ta un algu hopi importante sigur pa e negoshinan chikitu, negoshinan tiki mas grandi tambe den nos ekonomia, i e ta duna sigur un estímulo na nos hendenan tambe, hendenan lokal, pa nan tambe por tin oportunidatnan pa partisipá den ekonomia di Boneiru. E plannan ku tin pa futuro pa ku Qredits, konta nos un poko. Si, bon, nos tin un plan ku Qredits sigur ku nos ta trahando riba dje. Nos ta trahando tambe riba un lening èkstra pa agrikultura. Dentro di poko nos lo bai anunsiá mas tokante di esei. Esei ta un proyekto great ku nos ta trahando huntu riba dje. I tambe tin otro proyektonan tambe ku ta kanando kaba. Por ehèmpel, tin e parti di organisashonnan kultural, esnan ku ta den e sektor kreativo, tambe tin un lening pa nan awor aki disponibel. Entonces, asina aki nos ta trahando huntu ku Qredits pa stimulá nos ekonomia, pero tambe pa diversifiká, pa trese mas moveshon den otro sektornan ku nos ta trahando riba dje kresiendo, i esaki ta sigur e manera ku nos ke hasié pa duna nos empresarionan e empuhe nesesario pa por build up e sektornan otro aki ku nos ke diversifiká nos ekonomia kuné. E mikroekonomia aki na Boneiru tambe ta e wes'i lomba, eigenlijk nan ta bisa, tur e kompania chikitunan, kon gobièrnu ta mir'é? Si, nan ta sigur e wes'i lomba di ekonomia, i pa Boneiru mi lo bisa nan no ta mikro kompania, pero nan ta mas kompanianan chikitu ku ta kuminsando i ta bezig ta build up. Sigur si bo mira e kantidat di lening ku tin i e grandura di nos kompanianan. Dus e impakto ku nan tin sigur den nos ekonomia ta grandi, i p'esei nos ke sigui stimulá e kompanianan chikitu tambe pa nan por sigui krese i duna mas i mas oportunidat pa por tin éksito.